Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Jabo Naga. Dan di dalam kesempatan kali ini saya akan membuat video tutorial bagaimana cara membuat fidget spinner dalam game Minecraft. Ya, tentu saja. Dan ini 100% no mood alias 100% tanpa mood, dan yang terpenting adalah 100% asli bisa berputar. Oke, langsung saja kita masuk ke dalam sebuah video ke dalam dunia virtual saya di Minecraft. Hahaha. Ya, maaf, batuk. Dan inilah adalah hasil dimana kita membuat fidget spinner. Dan satu pun keluar. Ya, dan kita langsung saja ya bagaimana cara membuatnya. Pokoknya akan jadi seperti begitu. Kalian hanya membutuhkan block of square, redstone torch, hopper, carpet, rail, power red rail, dan Minecraft hopper. Oke, pertama-tama kalian harus mencari fondasi dan buatlah 3x3. 1 2 3 1 2 2, dan tambah lagi 1 kali ke bawah begini. Jika sudah, kalian taruh ke samping-samping sini, taruh tensornya di samping sini. Oke. Dan jika sudah, tutup bagian atas, hop, dan taruh railnya di sini. Dan ingat, kalian harus power red railnya itu harus di atas torch tadi. Dan tinggal taruh hopper. Saya sudah jadi sih, cuman saya desain dia supaya lebih kelihatan nice. Oke, habis itu tinggal taruh 1 2 3 dan akhirnya jadi fidget spinner. Nice. Saya sekarang sudah mempunyai fidget spinner yang kedua. Hahaha. Bagus kan? Nah, jadi bagaimana? Bagus atau tidak? Itu tergantung dari kalian. Saya sih cuma memberikan video yang trik yang pernah saya lakukan saja. Dan mungkin segitu saja video dari saya dulu. Jika kalian suka dengan video ini, tolong di like dan di subscribe ya. Dan jika masih ada kekurangan, mohon maaf karena saya hanyalah manusia biasa dan yang tak luput dari kesalahan. Dan misalnya jika ada kesalahan, jangan lupa kalian komen di bawah komentar nanti saya akan balas kok. Oke, dan sedikit lagi kan bulan puasa. Jika saya ada salah kepada kalian semua, saya ingin minta maaf yang setulus-tulusnya dari lubuk hati saya yang terdalam. Dan minal azin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Saya Jabo Naga pamit diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.